Hai. Jalan-jalan kita kali ini goes to Cibodas. Penat dengan kehidupan kota, kali ini kami mau mencoba camping. Menikmati indahnya pemandangan dan sejuknya udara. Yuk yang udah gak sabar, tonton video ini sampai habis ya. Cerah banget cahaya. Ini kalau di atas mah kita ngeliat ke bawah mah ini ya di atas awan udah. Iya. Kita sebusi ke busi. Salah. Aduh. Berapa sekarang? 9-an ya. 9 kurang apa lebih? Pas kali. Coba lihat. Nih di sini tempat nyewa campingnya, alat campingnya ya. Ayo kita masuk. Sore hujan sih enggak? Cuma kecil hujannya. Iya, mami duduk sini. Kontinya mau ide. Takut kenapa deh? Pasir konten. Ada teman? Ada yang ini. Iya deh. Kakak tunggu. Ayo, saya pelan-pelan ya. Pelan-pelan sayang. Hah? Mami. Oh iya, ntar aku yang balik deh. Ayo, pohon, aku ada. Seperti Kita yang gendong, kita yang jalan, ide yang ngos-ngosan. Tunggu Cecil. foto video. Ayo. Suka merempong. Ayo. Is. Pelan-pelan ya Cecil. Apa? Oh. Oh, jatuh. Pelan-pelan ya. Kan angin. Pelan-pelan kakak. Kita menuruni tangga guys. Pelan-pelan aja ya. Udah turun mau deh. Ada turun deh. Pelan-pelan deh. Ini lagi
Wah, masuk ke gua apa itu? Ih. Tuh ada apa tuh, Gel? Cecil. Gigit. Ayo kita masuk ke dalam. Takut. Ayo masuk. Booming lagi enak banget. Tuh, kakak. Pegangan. Wih. Dah, kanan. Berisik. Pelan-pelan, Deng. Sini. Pelan-pelan, Deng. Wut. Kiri, kiri. Kiri. Iga sini. Dadah dulu dong. Hai gitu. Hai. Ayo kita ke gunung. Ya, kita gunung. Gunung. Ya. Kita menuju ke gunung mau piknik. Sini ada air mancur. Coba bagus aja. Coba santai. Santai aja tuh. Mau di mana? Masih lurus lagi. Pelan-pelan, Deng. Ige, kemana kita? Gunung. Gunung ya? Jauh. Ige. Dia masih kuat jalan, Deng. Wah, pelan-pelan, Deng. Sama Ige. Dia mandiin sini, Deng. Kecil. Capek guys, capek. Ada lagi yang gini aja ya. Dah, maafin dulu deh. Ayo, Iga mau ngapain? Camping. Apa? Camping ya? Iya. Oke. Sudah.
Sini sayang. Sini. Sis. Tigel mah nggak apa-apa. Aku muter balik. Ih, berenang ya? Ye, pelan-pelan ya, awas licin. Ide. Rame banget. Tuh, ide situ deh. Nah, situ ya tuh. Pasti yang lalu. Ye, asik. Pelan-pelan ya, hati-hati ya. Hei, foto dulu dong, foto. Ih, Igel, Cecil foto dulu. Igel malu pakai baju dong. Sini. Hap. Semalam yang nerima bambu siapa? Katanya ada. Sini. Tempat. Hap.
Jay, kandang dinosaurus apa? Hutan, Jay. Hutan. Ada flying fox ya? Ayo gaya, Igel, 1, 2, 3. Igel. Gigi. Iya. Hai. Aduh. Apa itu? Apa sih?